Дӕллаг Санибайы цӕрӕг Дзуццаты Зауырбеджы зонынц куыд дохтыр Айболит, афтӕ. Хъӕддаг сырдты куы сдзӕбӕх кӕны, уӕд сӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ уадзы. Нӕлгоймаг фӕнд кӕны йӕхи хӕдзары байгом кӕнын сырдтӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр. Уый руаджы йӕ бон уыдзӕн фылдӕр цӕрӕгойтӕн баххуыс кӕнын. Ӕрыгон дохтыримӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Бӕлвырддӕр нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Ацы кӕрт хорз зонгӕ у цӕрӕгойты хъысмӕтмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдонӕн. Ӕрвылбон адӕм ардӕм ӕрбахӕссынц сӕ сырдты сдзӕбӕх кӕнынмӕ. Дзуццаты Зауырбег сӕм бӕстон ӕркӕсы, йӕ дӕсныйад дӕр йӕ чысыл хӕлӕрттимӕ баст у. Сабийӕ нырмӕ уарзы цӕрӕгойты, уый йӕ сразӕнгард кодта йӕ дӕсныйад равзарынмӕ дӕр. Мӕ образованиемӕ гӕсгӕ дӕн биолог-зоолог. Фылдӕр зонын, цы хӕрынц, куыд хӕрынц, кӕмыты цӕрынц, сӕ царды хуыздӕрдзинадӕн цы хъӕуы бакӕнын, уый уыдӕттӕ зонын. Ӕнӕуи та, ну, дзӕбӕх кӕнынмӕ дӕр ветеринарон дӕсниад мӕм, ну, ӕз гыццылтӕ ахӕм мӕхӕдӕг цытӕ сахуыр кодтон, уый фаг и. Мӕ куыст дӕр ууыл баст у, мӕ гыццыл йемӕ сӕ зон, кӕимӕ куыд архайын хъӕуы, уый мӕм уый тынг ӕххуыс кӕны. Нӕлгоймаг фылдӕр зилы мӕргътӕм. Ныртӕккӕ къалатитӕ сты афтид. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ цы мӕргъты сдзӕбӕх кӕны, уыдоны тагъд ауадзы. Фӕдзӕхст бынаты кусгӕйӕ-иу арӕх ссардта хъыгдӕрд кӕнӕ цӕф сырдты. Фӕстӕдӕр ын фӕзынд хӕлардӕр Гришкӕ. Афӕдзы размӕ Хуымгӕны мӕйы ме мкусӕгимӕ хъӕд, ну, заповедник куыстытӕ кодтам, ӕмӕ хъӕд уыдыстӕм ӕмӕ мӕм зонгӕ мыдгӕстӕ телефонӕй ӕрбадзырдтой. Мӕ, дам, нӕм цыдӕр сырд аппӕрстой, мӕ, дам, ӕй куы фенис, цы у, уый. Ну, фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ, цӕмӕт бауадтӕн ӕмӕ къоппы хуылфы хӕрӕг хуыссыди. Йӕ къӕхтӕ цӕф уыдысты. Не то йӕ къӕхтӕ, не то йӕ син, йӕ бон цӕуын нӕ уыд, йӕ раззаг къӕхтыл бырыди. Мед раластон нӕхимӕ, ӕркаст ӕм кодтон, хӕринаг радтон, дон йӕхимӕ гыццыл ӕрцыди. Сырд къухтыл ахуыр кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ Зауырбег бамбӕрста, хорек хӕдзарон кӕй у, уый. Йӕ фӕстаг къӕхтӕ цӕф уыдысты. Мо дыккаг бон мӕм хъуыды фӕзынди, ӕмӕ цас иу ахӕм сырдтӕ ӕххуыс кӕй хъӕуы, именно хъӕддаг сырдтӕ. Кӕд хӕдзарон сырдтӕн, гӕдытӕн, куитӕн цыдӕр ӕххуыс и, нӕ горӕтӕн, нӕ республикӕйы, уӕд хъӕддаг сырдмӕ афтӕ зылд нӕ цӕуы. Ацы цауы фӕстӕ Зауырбег интернеты социалон хызӕгты апарахат кодта хъусынгӕнинаг, фӕнысан дзы кодта, сырдтӕн ӕххуыс бакӕнын кӕй хъӕуы ӕмӕ йӕ кӕй фӕнды, уый. Уӕд ӕм республикӕйы алы бынӕттӕй ласын райдыдтой мӕргътӕ ӕмӕ хъӕддаг цӕрӕгойты. Афтӕ бӕстон сӕм зылд ӕмӕ ма халон лорды суанг дзурын дӕр скодта. Гришкӕ та йӕ ирвӕзынгӕнӕгмӕ фӕцард афӕдзы бӕрц, йӕ центр дӕр хӕссы Гришкӕйы ном. Хорз ма интернетимӕ, интернеты ныффыстон, мӕ бон у цӕф сырдтӕ исын, мӕ бон цы у зилын. Мӕ уӕд дыккаг бон мӕм, дыккаг-ӕртыккаг бон фыссын байдыдтой, мӕм райдыдтой хӕссын синичкӕтӕ, стрижтӕ. Как раз сӕрд уыди ӕмӕ цъиутӕ афон уыди. Уӕд дыууӕ цӕргӕсы, ну хицӕнтӕ, иу Мӕхӕдӕг ссардтон, мӕхӕдӕг ӕрбаластон Хъобаны раз уыди, иннӕ та мӕм дыгурдыгӕй кӕцӕйдӕр ӕрбаластой. Хъӕддаг сырдимӕ дӕр хӕларӕй цӕрӕн ис, зӕгъы Зауырбег, ӕрмӕст ын йӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын хъӕуы, фӕлӕ сӕ къалатийы ахстӕй дарын нӕ хъӕуы, хъуамӕ ӕрдзы хъӕбысы цӕрой. Айларты Эмиля, Гапуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.